Hi, I'm Edison. Hi, I'm DC, but Edison, I know that we've been reacting for the last 3 years and I came on theirs, but I have to let you know that I was actually secretly sent by your grandpappy Slampappy, and he is about to abdicate the throne, and you are the next prince in line for Cisfemonia. So you're the next prince, my highness. Oh my... I get killed. Oh shit. Oh my god, my whole life has been a lie and you just died. I'm not gonna fake cry because I don't want to appear to be mocking your news crying last episode because I don't want to rile anybody up over that. But I'm devastated and I don't want to do this. I just want to be a humble me. A humble reactor on YouTube. Anyways, watching the Next Prince episode 2. DC, what did you think of last episode? They're starting to do the world building. I don't know how long they're going to be doing the world building. But I did think that, okay, well, they're moving it along because they're getting him out of England and moving him back to Thailand or the country or whatever. So it looks like it's moving along quite. So we're not like staying there. So it's going to be very interesting. It's going to be very interesting. But, you know, they have a lot of ground to cover. 14 episodes. I think this episode we're going to meet the rest of the cast, which I'm looking forward to because there's more boys to look at. And that's always good. Do you have any hopes for this series or anything like that? Do you have any hopes and you want to see what's done? I mean, I don't know what to expect yet. Like, it could go Game of Thrones, which would be really exciting, or it could be Disney, and that would be fine as well. But I prefer a bit more death and intrigue and backstabbing and political games. But it's hard to have a villain when you want to do this BL industry because everybody's gotta be so marketable and so lovable, and so you're not gonna put like your idol as the bad guy because that's not gonna generate some good feelings. And so, you know, is it gonna be the mustache man, or maybe I mean, I'm just keen on the lore, and whatever chemistry happens. Maybe the side couple will be really good as well. Who knows what to expect at this point. And there's so much potential for dom-sub dynamics, you know, servant, royal, thingies like that, and for that to switch. So there's lots of things that could happen. I don't know what these house emblems are like. I mean, a freaking shark. That's pretty cool. That's pretty rad. The only thing I'm like not keen on is the fencing bits. Unless someone fenced someone's ass. Or they did fencing without the swords. You think Nunu would be good at that? Fencing with... Let's get fencing without the swords. Did he get shot? I mean, the gun was facing down. Oh, okay, well, I was wrong, or they just left it. I thought he got shot. No, they Okay. I think he shot the vase. So, I'm not alive. I'm not dead. Oh wait, no, I'm dead again. It's not like there's 10 people up there. There's just one person, right? Oh. Yes, by saving him. Oh, Dad's alive. It's fine. What, a knife to the gunfight? Oh, thank God, we killed somebody. My goodness. Sorry, I mean... Oh no, we killed somebody.
What? Oops. Is that fake evidence or is it real evidence? Or what emblem is that? Who are they from? That's a cop. Oh, that's a cop badge. Okay, sorry. If he's a cop, what does that mean? That the corruption runs deep? Right. It's just some law enforcement, I should say. I don't want to say he's a cop. Oh, this is giving me Game of Thrones opening. So maybe you know how everything folds together like a little diorama? Maybe Yeah. maybe there's gonna be some cool bloodshed. Is there going to be some dragons? I mean, I don't really care for dragons. Oh, there's a horse. Is this the horse castle? Oh, and the phoenix is the gay one. It's the gay kingdom. The fairy. They look like fairies. That's cute. Very gaudy, very elegant. Ugh, imagine having a pink castle. That would be nice. Oh, the snakes. Ooh, Slytherin. Oh my god. I hope they can spin the snake around to be like some sort of honorable animal. Otherwise, they're obviously sneaky and venomous. Like, oh, a shark. And they're near the river. That's cool. River people. Why sharks though? Why not like a dolphin? Or Well, I think there's also some dolphins in the back. It's like a shark in front and dolphins in the back. everyone gets one animal. There's a baby shark. Everyone gets one animal. What the fuck? Okay, so the princess is in the pink castle. Like that's a bit on the Is Princess nose. Peach? Yes. ขอโทษครับคณินมันหนีรอดไปได้ตอนนี้ผมจัดการหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับถ้าเจอตัวคณินผมจะรีบจัดการให้ครับ Oh, so we find out who's evil straight away? The snake bracelet? พ่อของคุณเชื่อใจผม ถ้าคุณไม่เชื่อใจผม อย่างน้อยก็เชื่อใจพ่อของคุณ พ่อมาอ้างแล้วผมจะพูดอะไรได้วะ You let him die. He trusted you and you killed him. วันนี้เหนื่อยมามากแล้ว He trusted him to let him Allegedly. die. He trusted him to let him die. I mean, that is the right thing to do in his training. You know you can just like lift that up and Oh, right, he could just lift the table. That's right. yeah, like I mean it's not like a heavy table. That's right. It's not glued to the I floor. mean anybody who's been in handcuffs before knows that. คุณ I mean เซฟคุณอยากตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมผมจะไปหาพ่อ คุณจะพาตัวเองไปพวกมันจับได้ต่างหากถ้าด้านในเป็นทหารที่เก่งมาก เขาดูแลปกป้องคุณมาได้ตลอด คุณคิดว่าคุณไปคุณจะช่วยอะไรได้หรอ revenge. He's looking for revenge. Girl, I don't care โทรศัพท์ if Ninu dies. This attitude is แต่ not คุณ it. ก็ไม่ได้รับอนุญาต No. ให้ใช้ ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจ The next prince, the next brat. My goodness. Oh my goodness, they're gonna come after you. I just talked about him. Him being a pretty crier. You're just like he can die for all I care. If you're gonna put your own life in danger, you already know what those meant. I can't stand it. You're like your life. You almost died last night, and then you're going back มื out. อได้ไง คุณล็อกผมไว้แค่มือข้างเดียว ใครๆก็แกะออกได้ You can't even do the handcuffs properly. วาระวันนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของเศรษฐกิจของหัวเมืองทุกแห่งใช่ไหม อย่างนั้นก็เริ่มต้นที่ฟาริน การทำเหมืองทองของอัศวะเทวาทิน ยังคงได้ผลผลิตตามที่คาดการเอาไว้ They got gold on ลูก their ค้าราย land. ใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้าน พึงพอใจในคุณภาพทองของเราอย่างมาก ส่วนผู้ชมพิสุทธิ์ตอนนี้กำลังประสบปัญหาส่งออกเพชรเป็นอย่างมาก They got diamonds. Oh wow. เพชรจากประเทศต้องห้าม ไม่ทราบว่าองค์เจ้ามหาชีวิตจะช่วยเร่งเรื่องกฎหมายห้ามนำเข้าเพชรจากประเทศต้องห้ามได้หรือไม่ You เพ found คะ out they got เราไม่ like ได้นิ่งถอนใจ การออกกฎหมายต้องมีขั้นตอน
นี่เป็น Oh, เพียงตัวเล shit. ขคร่าวๆ เราได้เริ่มทำการขายพลอยผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนได้ตัวเลขเป็นที่น่าพึงพอใจพะยะค่ะ ในส่วน Okay. ของมีนานักครินทร์นั้นต้องขอบคุณทุนสนับสนุนวิจัยจากอัศวะเทวาทินทำให้ไข่มุกสีดาร์กแชมเปญของเรานั้นมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นพะยะค่ะ เจ้าชายพระสิงห์ก็เกรงใจมากเกินไป So this place is rich. Oh, he rich. ไม่ใช่คนอื่นไกลอย่างไรก็ต้อง Yes. He got money. มีความลับเรื่องหนึ่งที่พ่อเก็บมาตลอด Does he not know about คณินยังมีชีวิต Kanin? อยู่ Oh shit. Now he knows. Wow. เสด็จพ่อ That's crazy. ว่าอย่างไรนะพะยะ Even he didn't know. คณินกำลังจะกลับมาแล้ว He keeps it so tight, yet the enemy knows somehow. I mean, if your own son doesn't know, but the enemy knows. How does that work? Wow. That means the king must trust somebody who's a spy. Who does he trust if he doesn't trust his own son? My ผมจะ goodness. ดูแลลูกของเราอย่างดี จริงจังแค่ซ้อมกันเล่นๆเองนะ น้องหญิงเอวา เพคะ ซ้อมกันเล่นๆแต่หญิงคงออมมือให้ท่านพี่รามินไม่ได้นะเพคะ ใคร 15 คะแนนก่อน ชนะ Game on คล้ายจะเป็นพี่น้องกันแท้ๆโดยซ้ำไป 14. เธอรีรีโพส Who won? ฝีมือ Ava? ของรามิน Remil. ยังคงเฉียบขาดอยู่นะ Okay. รามินเก่งจริง สมและที่เป็นลูกของเจ้าชายรัชตะ My God, I'd love a scandal. I'd love if one of these pretty boys was effing one of the dads. That'd be a scandal. ท่านพี่รามินฝีมือดีมาก ให้หญิงได้ไปแก้มือสัปดาห์หน้าได้ไหมเพคะ ในเมื่อข่าวก็ต่างออกมาว่า เสียดายที่น้องหญิงเอวาเป็นสตรี ไม่อย่างนั้นในการแข่งราชประเพณี ก็คงมีผู้ลงแข่งที่น่ากลัวไปแล้ว Oh, she can't compete. น้อง Oh. หญิงรู้หรือเปล่าญาติเอาชนะ Boo. Patriarchy. Boo. เพราะแอนมารีถือว่าการเลี้ยงดูทายาทสำคัญไม่ต่างกับการปกครองประเทศ ถึงน้องจะเป็นผู้หญิง แต่ก็ได้เรียนรู้เรื่องราชประเพณีและประวัติศาสตร์ของเอมิลีมาอย่างดี เรียนรู้มาจากฝรั่งสินะ น้องหญิงยังคงพูดภาษาเอมิลีไม่ชัดเหมือนเคย ราชประเพณีไม่ได้มีแข่งพูดนี่คะ Is that right? แต่ว่าตามธรรมเนียมแล้ว ผู้หญิงก็ไม่สามารถลงแข่งได้อยู่ดีช่างไม่ยุติธรรมกับน้องของพี่เลย ที่พี่เป็นทายาทชายเพียงคนเดียวจากทั้ง4 ตระกูล ท่านชาย Wait, he's the only male heir? So Remil's the only one who can benefit from Kanin dying. That's a nice little. Okay, I was going to say that's a nice little necktie and brooch, but เธอสับสนหน้าที่ตัวเองเหรอ Confused about your duty? oh, You fucking my dad? เธอควรจะอยู่กับเรา Oh, ไม่ใช่อยู่กับคนอื่น okay. ฝาบาทปล่อยกระหม่อมเถิดไปค่ะ เดี๋ยวใครเห็นเข้า มันจะไม่ดี Forbidden love, right? That's so saucy. ใครจะมาเห็น That dude over there in the corner. อีกไม่นาน ผู้ชมพิสุทธิ์จะได้กลับมาครองวังนี้ ใครคิดจะนินทา ก็ต้องใช้ความกล้ามากหน่อยนะ So they're gonna kill anyone who outs them? Okay, fair. actually, they don't. Sometimes that, especially if you look at a lot of various royals' history throughout the world, kings would have กระหม่อมคิดว่าเราต้องไปกันแล้ว
either male or female side pieces. And it was quite known. That's nice. You can't say anything. But they were the about king. that. Yeah. ผมยังอยากอยู่ที่นี่ Now I want Ramil to แต่ต้อง win ห้อยตัวก่อน because ไม่ได้ he needs to be gay. ที่นี่อันตรายเกินไปสำหรับคุณ He actually ถ้า wants จะ the รอด crown. ได้ I wonder if it's so important that Nunu's dad gets the ก็ได้ ascension. ถ้าพ่อผมไปที่นั่น ผมก็จะไป Oh, there's some turbulence. I was like, nothing's happening on this plane. Ladies and gentlemen, we're passing through the area of turbulence. Please remain seated, fasten your seatbelt, and refrain from using lavatory until the seatbelt sign goes off. Thank you. Ladies and gentlemen, we're passing through the area of turbulence. Please remain seated, fasten your seatbelt, and refrain from using lavatory until the seatbelt sign goes off. Oh, he's scared. Something happened. He's afraid of heights. Or just afraid of dying, you know, that's พูดถึงอะไรเหรอ Flying is scary. อำนาจไม่ได้สำคัญสำหรับกระหม่อมแต่เป็นฟาบาทต่างหากที่สำคัญ แล้วพอถึงเอมารีมันจะเป็นยังไงต่อ พอถึงเอมารีฟาบาทครับ บอกให้พูดธรรมดา ครับ พอคุณถึงเอมารีคุณจะได้เจอครอบครัวครอบครัวที่ไม่รู้จักกัน Right. Like, it's like, oh, this is your family. ถึงตอนนั้นคุณเชนอยู่กับผมใช่ไหม Like when you go to the family reunions or get there, it's just like, do you remember me? I remember you. I remember you when you were like 4 years old. You just change your diapers, and I have not seen you since. ก็ Like, พอเข้าใจนะคุณว่าถ้าบินเบนมารีเลยก็คง that's your cousin over there. แต่เราไปฮานอยมันไม่ใกล้กว่าเหรอ But everyone's like, I thought you died. No. แต่คุณจะอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี นอกจากนี้เราจะข้ามไปมารียังไงอะ That's your aunt twice removed. What? ผมมีเพื่อนอยู่ที่ไทย เขาช่วยเราได้ เพราะว่าเราไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม Wait, Thailand ทางนี้ exists? ใกล้เอมารีนะ Really? มีคนตาม They're not gonna consider. Really? We were racially profiling those two men in hats? Not racially. They They they're look dressing evil. all black with baseball caps, เอารถเลยพี่ and they have chains. Oh my goodness, they have rope gold chains. ทำไมรีบขนาด We all know. They're just Xena new fans. It's อ๋อ fine. Oh shoot, they're still being followed. เฮ้ยไอ้รถข้างหลังนี่มันจี้ทำไมวะ Oh shoot, there's two of them. อ๋อจี้นักใช่ไหม ได้ดิ Okay, this taxi. Not a car. taxi going. ได้มึงเจอกู What? เรื่องคนนี้ได้ไหมพี่ มาเลย Not. เอ้ยมันไม่น่าใช่แล้วมันตามพวกคุณมาใช่ไหมเนี่ย Damn. จอด Okay. ข้างหน้าเนี่ยคุณลงเลยนะ Oh, he chickened out. I thought he was ลงเลย gonna. คุณลงเลย Thought he was gonna get them out of this situation, but no. เอาไงดีอ่ะคุณ These are the worst assassins.
They're not assassins, they're just kidnappers. Ah, good job. Oh no. Bio's nemesis. Rain. They're gonna get sick. Oh no. What is this? What? So every time it rains, how Did someone drop their pen? dare you interrupt my daydream? Ooh, look at all those books. Other than them being wet in there, I bet you it smells good in there. In the bookstore, it's gonna smell like old paper. It smells like book. Yes, I know. It's a wonderful smell. It smells like knowledge. Oh, it was his phone. Okay. Oh, that was your phone. That makes sense. If you're gonna do martial arts with your phone in your pocket, there's a chance. เฮ้ย เข้ามาได้ไงเนี่ย ขอโทษนะครับ ผมแค่เข้ามาหลบฝน เข้ามาอยู่ในที่ของคนอื่น โดยไม่รับอนุญาตเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะเรีย You ก know that actor from someplace before. พี่ครับ Yeah. พี่คิดว่าผมเป็นคนร้ายมาบุกรุกร้านจริงๆหรอครับ Like as a side part in some BL before. เรานี่หน้าคุ้นๆนะเนี่ย So do เหมือ you. น เหมือนใครอะครับ เหมือนนักร้องดังๆอะนะ จริงเหรอครับ ขอบคุณครับพี่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่เข้ามาในร้านโดยไม่ได้ขออนุญาตนะครับนะ He's like, pretty privilege. Let me use that. ขอบคุณครับ Did he find it? The phone? Or- แล้วนี่คือใคร น้องอ่ะ น้อง Yeah. แท้หรือว่า คนตีทำไม เอาด่าเฉย Is your biological brother or your Taiwanese brother? ใช่ผม Yeah. Okay. นั่งก่อน คนนี้ไม่ใช่น้องใช่ไหม How do you know? ความลับแตกแล้วอ่ะ ไง ผมกับพี่รันเจอกันที่อังกฤษนะครับ แล้วเราก็คบกัน กูว่าแล้ว นิ่งเลยนะมึง ก็ไม่นิ่งนะครับอังอ่ะ น่ารักที่สุดเลยช่วงนี้อังดูชาร์บี้ขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย แบบชาร์บี้แบบมีแก้มอ่ะ เดี๋ยวนะ คือเมื่อกี้อัง อ๋อ ก็ชื่อเรียกแฟนไงครับ ย่อมาจากอังโคเพราะว่าอังอ่ะชอบดุเหมือนคนแก่ ไอ้รัน ดื้อ เฮ้ยน่ารักดีนะ แต่ว่าดื้ออ่ะมันพยางค์เดียววะเราเรียกว่า ดื้อไหมมันจะได้เข้ากับอังดื้ออัง ดื้ออังไหนลองเรียกเขาว่าดื้อหน่อยสิครับ
ขออภัยท่านชายคณินกระหม่อมไม่ได้ตั้งใจจะหยอกล้อฝ่าบาทพะยะค่ะ Oh, okay. So he's a Malian as ไม่ต้อง well. เรียกผมแบบนั้นก็ได้ครับไหนบอกว่าสถานะผมจะเก็บเป็นความลับไง คนนี้ไว้ใจได้ Can we? แล้วที่เล่นใหญ่ไปเมื่อกี้อะ They are so persistent. สวัสดีครับ Damn. มีอะไรช่วยไหมครับ เคยเห็นคนนี้หรือเปล่าครับ เหมือนเพิ่งจะมาถามทางผมเมื่อกี้นะฮะ นั่นไงฮะ ตรงนั้นครับ ใช่ไหมครับ Does he work at the Moving to trains? the opposite direction. Does he work as a police? Or is that just a costume? ไอ้รัน Oh, damn. That's a good distance. Now he has a mustache, so now he's being bad. เป็นไง แผนกู เนียนมากมั้งเนี่ยทำอะไรไหมครับ Ooh. Can I have this Oh yes Thank you Oh, the inhaler. Okay. Oh, it's sponsor of the week. That reminds me. ค่อยโล่งขึ้นหน่อย He's holding out like a cigarette. Peppermint feel ยาดมของไทยนี่ดีนะคุณ Which one is yours? Is it peppermint field? Yes, I think they only have one. I don't know. Oh my god, they shared us an inhaler. It's like a. I don't know. That's like an indirect kiss, but an indirect something else. That's the sharing of boogers, and I really can't. It's an I Himalayan can't tradition. share. There's an Himalayan cultural significance to that, I'm sure. I can't share inhalers. I can't share toothbrushes. Toothbrushes, I understand. That's Oh, wow. gross. ชมกันบ้างก็ไม่ได้ ผมว่าตอนผมแกล้งเป็นแฟนผมก็เนียนอยู่นะนี่เวทมีเชื่อด้วย สนใจกันบ้างดิ นี่คุณไม่ต้องเล่นแล้ว และเพื่อไม่ให้อสวะเทวาทินต้องสั่นคลอนพอจะจัดราชประเพณีฟันดาบ เสร็จพ่อจัดเมื่อไหร่เนี่ยค่ะ พ่อจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเราจะมีการคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตพระองค์ใหม่ภายในเย็นวันนี้ แต่เราเพิ่งได้คณินกลับมานะพะยะค่ะรูปบัญชาการให้คณินลงแข่งราชประเพณีตอนนี้ Right. เสด็จพ่อก็รู้ดีว่ามันอันตรายต่อทายาทที่ลงแข่งขันฟันดาบมากแค่ไหน Oh, is it? I thought it was just fencing. ทาริน พะยะค่ะ พ่อป่วย นี่ผมต้องอยู่ที่นี่จริงๆเหรอพะยะค่ะ แต่ตรงนี้เป็นพระราชฐานส่วนนอกที่ประทับของพระองค์อยู่ด้านหลัง เชิญเสด็จพะยะค่ะ เสด็จพ่อไม่เคยรายงานเรื่องนี้กับลูกมาก่อนเลยพะยะค่ะ พ่อให้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับ พ่อกล้าให้หลานกลับมาเสี่ยง เพราะพ่อรู้อยู่กับใจว่าพ่อไม่อาจสามารถ ที่จะไว้ใจใครให้ดูแลประชาชนชาวเอมิลีได้ดีเท่ากับแกทาริน What's wrong with the other dads? Are they evil? คดินจะต้องเป็นเจ้าชายองค์ถัดไป Does he? I don't think Kanyon wants it. Why not give it to Eva? I mean, she seems to want it. Patriarchy. That's why she can't have it. Patriarchy. Yeah, but you can just change the rules if you're the queen or the king or whatever. I don't know. Yeah, you can, but you know. ผมคณินอัศวะเทวาทิน อย่าว่ากระหม่อมขวางเรื่องน่ายินดีวันนี้เลยเจ้าค่ะแต่จะรู้ได้ไงว่าคนคนนี้คือสายเลือดอัศวะเทวาทิน Oh, that's a good point. เสด็จลุงคงจะจัดงานราชประเพณีฟันดาบในเร็ววัน คนหนึ่งก็จากไป แต่ก็กลับมาได้เรากับปาฏิหาริย์ส่วนอีกคนก็เป็นผู้หญิง กระหม่อมอยากเห็นฟาบาทลงแข่งพะยะค่ะ คุณจะยอมรับในการตัดสินใจของผมได้ไหม และนี่คือหลานชายของเราคดินอัศวะเทวาทิน
He's like, alright, free clothes, I'm in. Oh goodness. Okay, the next Prince, episode 2, DC. What are your thoughts on this episode? I thought they had already got back to Emily, but they were making a journey back there, which it's good. It's like, okay, now I see in the next episode, in the next preview. However, the thing about, I thought that the dad was dead, but I guess that's a way they want us to see it. But knowing from these series and things like that, unless you see a body, unless there's like that last, so he's definitely dad coming may back. still be alive. Yeah. So he's definitely going to come back at like the last minute or whatever. So my sadness for last episode is just not there. Maybe it's also because of me, because I've like gender studies, feminism, and all this other kind of stuff. It's really with the female character talking about how she would like to go into the line of succession and having to go against the patriarchy and a lot of patriarchal systems in there, which prevents a lot of people from doing a lot of good, but culture and things like that. I would like to see like her play a bigger role and like fight the patriarchy, all this other kind of good stuff, blah, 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 blah. But also one of the things that patriarchy does do, it also prescribes to you what type of manliness is acceptable and what type of manliness is not acceptable. That's why, and I made mention during the reaction, that sometimes you had kings and things like that would have concubines or side pieces on this side, but it was known, but it couldn't be up front and things like that. So I think that would also be a very interesting thing, another place in which it goes. But ultimately, the one thing is like it's still building, and I see how he was kind of teasing the guard and things like that, and that was kind of cute. It's slowly getting there. It's not shooting a shot yet, and it's going to have to take its time. So yeah, no, it's not bad so far. Yeah, I think the interesting bit obviously is that because it is a BL, it is a queer show, and we're doing a conservative government or a conservative system. There's no women allowed. The inheritance of an heir is very important for all four clans, because only if you have a son can you become the king, because the sons have to do it in a competition, and if you're queer, that makes things a bit more blurry in terms of like childbearing. So I do find it interesting that they're setting up maybe the potential to maybe have some sort of parallel or analogousness with wider culture and make some notes there if they're going to do that through the story. I don't know how progressive they'll be in that regard. Or Ninu and Z will have a baby at the end of this show or something. I don't know. I'm confused why. Like, I understand why the granddad wants his son to be the next king. It's whole I trust you, maybe I don't trust the other clans in this group. They seemed quite cordial in the economics meeting, but there's something afoot, and obviously we suspect probably that the Snake Clan, the only ones to benefit from Kanin being dead, because there's only one son at the moment who can compete for the throne. That's Ramil, who has the secret lover. So, I mean, that's probably what's happening, but I'm open to a twist on why people are trying to kill Kanin. It's interesting that the word is out somehow, and I still wonder if they're going to explain how, we see the granddad being so good with secrets. He didn't even tell his own son that Kanin was alive. So somehow it's leaked that I don't even know how they would know that. Like, you hid this baby away. You'd have to know from then, I think, that happened. Otherwise, there's no way you'd recognize Kanin or be able to trace his lineage, right? I think maybe he's hid him all those years, and then when he went to go send for him, then that's when the word got out. He even used code. He was like, bring me tea. Blah, blah, blah.
It's like, oh, we don't have tea. We just have diamonds and gold and stuff like that here. So that would have raised alarms. The guards were like, girl, we have tea here. We have Earl Grey tea here. What are you sending him away to London for? London has to go to other places for tea. It looks like it could be an interesting story. There's cool side characters coming up. I'm just worried about it verging on cliche. Like the Pink Kingdom is the only one with a girl. So, and then I just hope it's not like, oh, the evil one is the one with the snake. I know that you hate cliches, but I don't mind cliches, and I think sometimes cliches, when they're done right, it's very like, okay, yeah. It's certain times when you have cliches, and then it's just like, I don't want to say it's always bad, or it's like cliches are always bad, because honestly, if she ends up to being like a girl that kicks ass, I'm like, yay. Like, that's a cliche that I love. Like, certain cliches I just really am into. Not everything for me everything has to be subversive. Sometimes it's just like, this is my emotional support BL or whatever. So it doesn't always have to be, everything has to be totally different. So yeah, I'm just worried about predictability, but we have no idea what's in store. It's going to be interesting how they balance out any types of like cultural message with the context we're in, because, we're supporting the power, whatever, blah, blah, blah. I don't know. There's things to unpack that I can't unpack right now. I like how they're like, okay, this is not in the Kingdom of Thailand, because there are laws in Thailand against like talking about the monarchy and all this other kind of stuff. And so they have it as being it's a country right beside Thailand, and they're trying to make that known. So even if they come up with something that is subversive to the royal hierarchy, it doesn't get them in trouble. But also seeing what they're doing and how they're doing it and how they're going to engage with this, maybe like parallel, maybe not so parallel, like royal power, tread that line, because that can get them in trouble, especially back in Not Me. They kind of treaded the line, but not too far. I think that's where I'm concerned about the cliches, right? If the only reason that the granddad doesn't want anybody else to ascend, the other clans to ascend to the kingdom, the cliche would be that the other clans are greedy and evil, and they just want control of the resources that are available, the gold, the diamonds. And so it could be for that reason that we really need Kanin to ascend, because everyone's greedy. Or on the other hand, could the king be greedy himself? Does he want to keep all the power? I don't know. We don't know which way we're going. We don't know who we're trusting. The title is the next prince. Kanin doesn't want it. So what is going to make Kanin want the crown? That's what I am looking forward to finding out. Meeting his subjects. He's going to do it for the people. The people? What? Yes. Like King Ralph. No, I'm just kidding. Okay, thanks for watching The Next Prince with us. Let us know your thoughts. We'll see you for episode 3 next week. Bye-bye. Take care.